Kuthiwa ulutsha ngabantu abanomdla wokwazi lukhulu ngezinto ezenzeka emhlabeni. Kuba behleli nje bona bakwi-internet baya-researcha. Bona abantu abadala ngabantu abafuna abantwana babo babe negalelo elikhulu emhlabeni, ingakumbi emizini yabo. Ngoku, yintoni esinqandayo mzinsuntu singasebenzisani sazisane ngamasiko nezithethe zethu? Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe. Isiqendu sethu sanamhlanje sizobe sigxininisa lo mbuzo uthi yintoni isiko nesithethe. Silapha kwa-forum ephakamisa sizothetha nobaWuJola. Yena uzosicacisela kahle ukuthi yintoni isiko, yintoni isithethe. Kaloku kuthiwa inyathi ibuzwa kwabaphambili. Masambeni bantu siyothetha noJola inkomo. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bechikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaphalo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula mzontsonto, eli ixesha lelethu. uJola uMpangomo uQengeba inkomo zibomvu ithole lomthwakazi owathi ndihambe encane imvutho zombethe negama lami liyangqina ukuba ndinguJola ndinguMajola yanda. Apha ke ngoku size utata uJola uMpangomo uQengeba kwayena sizofuna imibuzo, iimpendulo zemibuzo yethu ukuba isiko nesithethe yintoni na. Ndiyabulisa kuwe tata. Camagwini Majola, camagwini neMpondomise, mathole womthwakazi, bantwana basekhaya. Ndiyanibulela ngokuba lapha phakathi kwalo nquba seMpondomiseni. Ndini makube chosi kubele kudede ubumnyama kuvela ukhanya. Mna ndingukhululekile uMpondomise, isizukulwane somthwakazi, isizukulwane sikaNcwini, isizukulwane sikaDosini, sikaMatiwane, sikaMhlonhlo, sikaVelelo, sikomqadi, osabe, amanqugula, amaqadi. Ndidibanisa zonke izindlu bantwana bam nasidibene ngolo hlobo ngale mini yanamhlanje zamaMpondomise. Nasizawuqala kwezemveli yakokwethu kwaJola eMampondomiseni. Ithi camagwini isithethe sinomohluko kunesiko. Isithethe yimveli yasemathileni eMampondomiseni. Isiko kukwenza izinto zekhaya. Zinomohluko ke zonto, isiko nesithethe ngumohluko. Isithethe kuqala koma ixhanti lakokwenu. Sisithethe ke ngokweso wawungena ngaphakathi emnqubeni uzongena kwezamasiko ukuze uzazise into yoba kuMampondomise ndimi apha kule ndawo namhlanje ndifuna nindazi uba ndiphi. Awukavuli ke ngelo xesha usazisa nje amaMpondomise uba uphina kuba apho uhamba khona uhamba namaMpondomise. Kodwa uba uwachazelanga apho ukhoyo, uba uyangena kulo gate yakho
kuloo ndawo ume kuyo umzi afika amegeyithini angangeni ajonge ungeniswa nini bantwana bam ngaphakathi ngoba nibaxelele into yoba maMpondomise uba ngutata notata omkhulu nookhokho bokhokho noodabawo bonke nibabize nibangenise ngaphakathi siyazazisa namhlanje ngale bhekile kuqala kwesiko lekhaya ke apho phantsi kwezithethe zaseMampondomiseni Camagwini maMpondomise ndiphinde ndibuze ngutatam isithethe uyasicacisa kakuhle ndiyabuza ngokuba xa umfana xa ikwekwe iyokoluka lisiko okanye sisithethe ukoluka sona okanye sisithethe ukwaluka mntanam sisithethe Jola sisithethe ukwaluka njani tata because isiko mos lona kwafuneka at least ekhona nomqombothi kwakuso uhlatyiwe into lisiko elo so ke ngoku phaya endle siyazi uba okay no khona isilwanyana afuneka igazi layo liphantsi ngomojiso njengoba ke mntanam ndisithi Jola inkomo thole lomthwakazi isithethe isiko lisiko isiko lisiko ngehlamvu linehlamvu isiko mntanam okay phaya esithetheni now sisa inkwenkwe endle inayifika pha ngaphandle kusesithetheni sentoba ifanele intoba ikhutshwa apha ngaphakathi izenzelwe wonke amasiko apha ngaphakathi ekhaya nayifika pha ngokuyingaphandle naye kufika ezanto zokosiswa kodwa naphaya still kufuneka ihlatyelwe la nkomo yayo yomosiso uyafuneka umthathi nomnquma Jola Nkomo lezinto zihamba kunye zingamawele Jola Nkomo okay so lisiko iphinde bese sithethe yes because isiko ulenza apha endlini yes then xa uyisayo pha seyisisithethe pha yes ndiyakuva khona ke kodwa ke zibe zikhona izindlu phofu ziphuma kuzindlu ngezindlu because zikhona izindlu beqonda ba awulibona ihlamvu apha ke siphuma kuzindlu ngezindlu Jola Nkomo apha eMampondomiseni andifuni nokuxoka andizukuxoka andizuthetha ngesinye singaphandle apha kuthi eMampondomiseni kumatholo omthwakazi apha isithethe sethu sinye njengoba sinesi siqhubuluzi singuba omkhulu nje apha eMampondomiseni zonke ezi zindlu zinesi siqhubuluzi singuba omkhulu esingukhokho wethu isiko lethu linye bhaqa alohlukanga senza ntwinye singamaMpondomise kuba lo mnombo wezi zindlu wonke uphuma kuMpondomise Ngoko tata ngicela ubuza ne singamaXhosa sonke isondele kule nto ibuzwe nguMajola singamaXhosa sonke ngoku amasiko ethu ayafana okanye ohlukile ngeziduko Jola Nkomo ayahamba dibane phana pha kuba kukho nandizawuthetha ngokudibana kukho lento anakusenziwa isiko kunezilawu nakusenziwa isiko ezilawu ziyashiyana zibizwa ngobizwa kuyenzeka ngelinye ixesha njengoba thina apha kwaJola sisebenzisa unozitholana nongcana inasisenza umsebenzi omncinci kodwa ke na omkhulu siya simexe nondlela zimhlophe zonke then ke ngoku nezinye iziduko ziye zimsebenzise longcana zimsebenzise lonozitholana kodwa kuhambe kuqhawukane kuhlukane pha napha kuba kaloku sinyamanye nabantu qha sohluke ngezindlu zozalwa ndiyakuva tata ndiyakuva eyona nto bendizawuya kuyo ke ngoku kule yezilawu into
awukwazi usebenzisa esithile nesithile kwafuneka usebenzise esinqo xa isiduko sakho sisithi kuba ndukuJola mos so kwafuneka ndisebenzise uncane ndingasebenzisi esinye isilawu iyahlukahlukana imisebenzi iJola kwalapha eMampondomiseni ba wenza umsebenzi onjani ikhona ixesha lento ba nawuqala inxewa usuka kokwenu ukhululwa ngutata nomama uyafika pha uzazise emveni kozazisa uba ngenisa ngaphakathi abakhulu abadala bekhaya uya ekuvuleni inxowa uzoba ngenisa ngaphakathi ethangweni bakhululeke bazokhusela ngokwenkolo yakokwethu eMampondomiseni so lo ncane ndisebenzisa yena usebenzisa kwaloncane kuye ke ngoku mhlawumbi kuzawuthi sowulapha ngaphakathi ikhona imisebenzi ekhaya eye ufuneke uyenzile ngelinye ixesha uphuma phaa ekhaya wenzelwe imbeleko awukayenzelwa intambo yobudala bakokwini nawufika ke ngoku apha kulomzi wakho emveni kwento yoba uvulile uyakwazi into yoba uzihlabele inkomo emfitshane wenzelwe laa ntambo yento yoba kufuneka uqinile kulo mzi wakokwini eMampondomiseni naw ke ngoku phaya uyakwazi ukuzixuba ezazilawo kuba ngoku uqala elinye iqalo uyazimela ngoku njengoba utata ethetha ngentambo ke ndisele ndingena kuloo ndawo intambo ibaluleke kanjani intambo apha kuthi emantombini kuye kuthiwe intombi ifuneka yenzelwe intambo ibaluleke kanjani Jola Nkomo intambo ibaluleke kakhulu emantombini ubaluleka kwentambo emantombini kufana nento yoba uba nizalwa ngutatam nebathathu uze wena umncinci wende utata engekanenzeli nonke le ntambo kuyaxhomekeka uba makenzele lo seceliwe emzini ukwenzela ntoni aye phaa emzini eqinile angabethwa zizithinzi zalaa ndawo asuka kuyo kucelwe aba babini oodade bakho into yoba sixoleleni Mampondomise sizawuqala ngalo seqale ubudala kunani ukwenzela uba makazofumana impilo azofumana nabantwana kulaa mzi so intambo yoqinisa Jola Nkomo siyakuva tata siyakuva ukhapha tatam sisithethe okanye lisiko because mna mos isithethe into bekumele uba ayomast isithethe isiko yimast lona so ukukhapha lisiko na okanye sisithethe because xa ukhaphayo akho nto into eselwayo ezengasemqaleni xa izila liselitsha so ukukhapha nobuyisa lisiko okanye sisithethe xa ukhaphayo akho tywala but xa ubuyisayo utywala bukhona Jola Nkomo ndizawuthetha nawe kakuhle thina ukhula kwethu bekusithi ngeli xesha kumbiwayo phaa ekhuleni kwethu bekusithi kulinywa phaa emasimini Jola Nkomo kukhala impempe wena ukho utata owileyo bengawumntu omtsha ngela xesha besikhulu kuthi ukhala kwalaa mpempe phaa zikhululwe zonke iinkabi emasimini kukuthi izole cwaka ngelo xesha thina sawubona ngekhuko elinyuswe idonga kugqunywe lo mntu ulanduleleyo phakathi kweli khaya then into eyenzekayo ke ngoku bekuthi ngaloo mini uyahamba uyothini uyobekwa kwaloo mini yiyo ke ngoku le nto bekungabikho nto idibene nebhekile uthe ufika kwamadlagusha ke ngoku zafuna utshintsha izinto zangenzeki njengela hlobo lesithethe sethu kuba afike atshintshe izinto
so ayililo lilonke ngoba ijikile lento, otherwise yayilisiko uba lisiko. Yes. So uyajika yaphela basisithethe. Yes. Oh, andiyakuva kakhulu. Ngenxa yento ba ngoku kuthe kwafika amadlagusha. Afika atshintsha ubuthina. Kwanemini ezithile into ba phakathi neveko otata bethu bangamakhoboka wasedyaleni bayasebenza. Kophela kusetyenzwa ngemigqibelo nangecawe. Phakathi neveki abakwazi ukwenzana. Kodwa izinto phaa kungekafiki amadlagusha. Bawuqalwa nangomvulo umsebenzi kuve kuthiwa kuyinkoma pheka eMampondomise. Ibengachazwanga, ingachazelwanga ilali izawube sezibonele. Ilali iza kuzibonela into ibisebenza emaXhoseni. Bekusebenzisa into ba nethi kuqale kuqhume kusilwa. Akuzuhambe kuxelwa yonke indawo. Bazazibonela. Umuntu wakwantu ubona ngoku awuqhuma na uqhuma pha emathileni. Ikhona into etile enzekayo. Umuntu oxelelwayo umnye ngowalapha eMampondomiseni. Apha eMampondomiseni siba nebhunga. Ile nto bangedate ethile sakwenza into ethile. Sihlale siyixoxelene. Kube kwibhekilane ekhoyo yebhunga laMampondomise. Sixoxe kuba kaloku andikwazi into yobana ndisenza umsebenzi. Lo mzi ndihleli kuwo aMampondomise ayingowam. Ngowam naMampondomise. Funeka ndigqibe nawo into yoba le nto ndiyicingayo nicinga eyiphi idate bantakwethu. Zingaklatshani kanti ngundiza kwenza lo msebenzi. Kanti kukho omnye umntakwethu oza kwenza umsebenzi. Kanti funeka sombethisene sikunye ndawonye. Siye ngomoya oyi-one. Sizokwazi uba namandla ayibond. Siyakuva ke tata. Kuphinde ke kubekho into yexhanti emasilapha ePlanti wakaJola. Abantu baye bathethe kuthiwe ixhanti kufanele uba liphambili. Abanye bathi lisemva. Kanye kufanele libe ndawoni ixhanti emzini womuntu. Mna ke Mampondomise ngokwemveli yasekhaya nezithethe zasekhaya ndikhule ilanga ixhanti lijonge eMpumalanga. Nangoku ndisakholose ngaloo nto into yoba ixhanti lijonge eMpumalanga. Neenkolo zobawo nookhokho zazikholelwa ngeMpumalanga. Nanxa besenza into zabo babesithi zinenhlanhla nabejonge eMpumalanga apho kuza khona ilanga. Siyakuva Jola. Kuphinde ke nje basithetha ngexhanti. Kukho isango ne. Kuthiwa abantu bathetha uba kufanele lijonge emnyangweni endlini. Lijonga ngaphi kanye? Ecaleni okanye lijonga umnyango wendlu? Lijonga umnyango wendlu. Kodwa ke kuyaxhomekeka uba le ndawo nikuyo injani. Ngokwesithethe lona lijonga umnyango wendlu bantwana bam. Cha ke ngoku kuyenzeka ukuthi le ndawo nime kuyo akukwazeki ba ithango linqamane nomnyango wendlu. Athethe ke ngokwamaMampondomise into yoba Mampondomise ngokwesithethe senu nesiko lenu nisizele isithethe namasiko wenu ithango linqamana ngqo nomnyango. Nasiphuma sisiye enkundleni siphuma apha emnyango siye enkundleni siye ethangweni elingqamene nenkundla. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.